Panginoon rengkat pada tragis. Minangai ti ya kajelang jongi. Ayu trai lang yadhaya hado kanini po utrai ulan rengkat pada. Utrai komsyum lagi doa ini. Ulayada ini nak kejimpang nak kejimsyitang. Minang dua Yesus Hakborma gila dua gila kusi daga ni jono hadu kadau balik upah utrang nagi pangau bangin tuk jen padu haka bau Yesu man apa yang cumi haka ni kejanmi penginak dua ya bau Yesu ni archdiocese cumi ya ka archdiocese ya ka Nostroid diocese ya ka Jawai diocese Iduai na kabintahan ni Bishop Peter Lindo. Iduai na kabintahan ki Administrator Juni. Iduai na kabintahan ki Lindo Sobe. Iduai na kabintahan ki Rinia. Iduai na kabintahan mahal ginangyanan Juni. Iduai na kabintahan kinangyanan Juni ke Jila Juni. Iduai na kabintahan Chief Minister. Yakin Minister Baru. Yakin DC, yakin Ompay, yakin District, yakin Officer, yakin Police, yakin Doctors. Ya baru kinong yakin yakin bakal
Ayo tangan semua. Ina tuai na kami tak kinomrek. Ituai na kami orang kibri bersuatu. Kipadon pakai isolation. Pakai quarantine. Ya kipadon pakai karto. Iko Yesus. Gilau di jomni. But iko haru badlong di jomni. Hoi ko Yesus gilaskan. Hakani ke jomni benduai hosari. But gilau. Pindon burung ya ke kami pening jomni. Minta hakani ke lima. Gitran. Pamenduk karto ini. Pamenduk pensulai ini. Menduk yada ini. Wadnum syakut Yesus. Ya kan ke jimpang COVID-19 berkata ini. Wadnum syakut rai. Bagi kau geti ingat akan ke jimpang. Wadnum syakut rai yang kibayi bertoin jangi ingat akan ke jimpang. Kau Yesus menangkar. Kesna makar tol ke jome. Ahai kau Yesus. Inang iyo jengker. Ahai kau Yesus inang iyo jengai. Ahai kau Yesus. Inang iyo jengker ni. Dah kapakin mau. Ya ke jengi ke jome. Ke jengi sebut ke jome. Pensilai kau terangai yang ini baik. Kapangi terang beniau beda ke jengker pun apa. Kapangi burung yang baik ke jempang ke jeng syita. Nakapindang ikon baru ke bang batla banton bani hakin ekat janmi. Nakapindang baru ke bang non banton lang bani. Hakin ekat jeng tuai hakin ekat Jingmane Sakramen. Hallelujah. Toprai Yesu yadaya ke time jani yadaya ke jila jani yadaya ke reason yadabar ke tur jame ke baru apne ke dikshita ay ka bahut jame ke namanya ke Yesu nagare ka sakramen toprai Minang maniyaw, maginang panaw, ya kajintur ko, kamdame, kanay kalong mapes, kabajinjang, kapangin ang Diyos ng kakupot yung kajingroho, yung kanay kerlay. Tunginang tuway, kinikipur, kibala, don't hakat, patay kajing test, ay bakal lang ka negative, yaki, ay bakal nung pentut ini, ay bakal nung pentingan ini, pangindot iyo, ya kajing lahin duwin hakalin kamuncuni, Bagi hidup dia jing lain duit, bermana lain duit dia utara Yesus. Hak yang Yesus berkuih dengan sakramen. Tengin kertaan yang Yesus bawa dan kerbu kerja ini. Tengin mana yang